Але те, як і модель, як ми обі цього жінка, університет тебе дружить директорі, диплом та всього лесвит вас тенс. Юна, диплом та всього лесвит є рівше витхільоне. Сєвєвє, як ми модель, як ми обі цього жінка, університет тебе дружить магістрантарна диплом та єгері мемлекет және болған қайраткері, ақын, аударашы, Олжа Сумарова Сүлейменов ағамыз. Ал бағана ағылады Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы вице-министрі Исаева Гүлмира Сұлтанбайқызы таныстайды. Құрметті, құрметті, келесі кезекте диплом алушыларға шығатын студенттеріміз, түлектеріміз Чиндалиев Асхат Ербосынұлы, технология және биоресурстар факультетінің магистрі. Нұрсұлтан Назарбаев атындағы шәкірттарды иегері бірнеше ғылыми жобалардың жеңімпазы. Байшылықова Айман Рахымжанқызы, агробиология және фитосанитария факультетінің магистранты, халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты Гүлбану биансамбльдің белді мүшесі оқу озаты. Әлиев Сейілбек Қалдыбайұлы, инженерлік факультетінің магистрі, университеттің көмірі тапқырлар клубының белді ойыншысы, радиожүргізушісі. Есмахамбетова Айгерім Байлықызы, орман жер ресурстары және жеміс көкөніс шаруашылығы факультетінің магистранты. Латвияда өткен 9-шы халықаралық студенттер ғылым жобасында атты ғылыми конференциясының жүлдегері. Топ басшысы, қошеметтеріңіз. Жетіген Бақыт Мұратқызы, гидротехника, миграция және бизнес факультетінің магистранты. Кәдік олимпиада жеңімпазы. Биманова Жанат Жолшыбайқызы, бірнеше ғылыми жобалардың жеңімпазы. Құрымбаева Толғанай Болатқызы, ветеринария факультетінің студенті, президенттік шәкіртақы иегері, белсенді студент және топ басшысы. Жақыпбай Мәдина Серікболсынқызы, инженерлік факультетінің студенті, Олжа Сүлейменов оқуларының жүлдегері, белсенді студент, Белоруссияда өткен жеңістің 70 жылдығына арналған жұлдызды шерудің қатысушысы, оқу озаты. Махмудова Анастасияның жүлдегері, Олжанқұлова Гүлфариза Жетпісқызы, технология Несіпбек Гүлнар Бауыржанқызы. Юсупова Сердак Азимовна, гидротехника, мелиорация және бизнес факультетінің студенті, президенттік шәкіртақы иегері, 2014 жылғы студенттік ғылыми конференцияның бірінші орын жүлдегері. Бәрекелді түлектерімізді қошеметтеп қоямыз. Сіздерге көп-көп рахмет.